Ayaw, Katlin. Video na pala yan, video yan. Dali. Ganyan mo si Bea. Ganyan mo si Bea, gumagalaw. Ayan, ayan. Tingnan na katawa mo. Sayaw, Bea. Carlin. Ay, upo ka, upo. Yung ganun, ganun. Kita mo. Merong maganda yan, no? Nakaupo ganun. Wala mo, may exact na puwit. Oo. Muna sexy, dali, Carlin. Mana? Carlin. Hello, Mama. Ganun kadali. Hello, Mama. Hello, Mama. Flying kiss kay Mama, dali. Flying kiss. Flying kiss yun. Love you, Mama. Dali, sayo ka kay Mama. Dali, sayo ka pa kay Mama. Sayaw, dali. Sayaw. Mama. Yan. Internet, dali. Paano upon sexy, Carlin? Carlin. Paano upon ng sexy? Dali. Patingin ako. Paano upon ng sexy? Dali, tingnan ni Mama upon ng sexy. Dali. O gaya si Bea. Dali. Ikaw naman, ikaw. O, ikaw. Upon sexy. Paano upon sexy? O. Wow, ang sexy naman. Hello, Mama. I love you. Flying kiss. Ganun. Love you, Mama. Ang sexy ko. Oh, ganda ko. Papadala ko rin niya kay Nene eh. Ganyan ba naupo na sexy, Carlin? Oh, ganyan nga. Mabait ka na, di ba?
Away ka, ganun. Philippines. Little Miss Philippines, di ba gumaganon yung kamay? Ganon yung kamay. Dali, yung kamay. Yan, ganon. Dito, tingin ka dito. Hello, Mama. Ganon. I love you, Mama. Kabila naman. Ay, super twins. Tinginan ko nga. Pakita ang super twins. Patingnan nga daw, super twins. Ito. Ha? Isa pa, ulit. Na mo, Daddy. Hindi marinig yung sinasabi eh. Na mo, Bea. Isa pa ulit, Bea. Carlene, dali. Lakasan mo. Lakas mo dito. Kikis mo. Ganun, no? Ulit, Carlene, dali. Isa pa. Yung malakas. Dito ka tumingin. Dito ka titingin sa akin. O, ulit, dali. Super twin. Tingnan natin kung maganda, dali. O, yung sixteen niya. Bea, bigyan mo yung 16. Pwede na yun. Hindi naman. Lalakasan mo ha, para marinig ng super twins. O, dali na, dali. O, lakasan mo ha. O, ulit, dali. Para marinig. Wala. Ulit. O, ulit. Galing ni Carlene. O, bye-bye, Mama. Lobat na si Tita. I love you, Mama. I miss you, Mama. Oh, flying kiss. Ganun. Bye-bye.